Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na mungkan gaw, anhte a na makam masham hkrun lam hta anhte hkawm nga ga ninglen, manang ni shamau ai gaw, anhte hkan mau nang ai ni law law nga ai. Manang ni shakyin ai gaw, hkan kadau nang ai ni law law nga ai. Manang ni shapyaw ai gaw, hkan pyau nang ai ni law law nga ai. Manang ni jahkrit ai gaw, hkrit nna myit masin kanyung mat ai ni law law nga taw ai hpe e mu mada lu ai re ai. Dai lam ni hpa majaw byin a ta? Mu mamu na mana hpe e, anhte san dinglik ai lam, sawk sagawn ai lam n nga ai sha, tinang a na sanggawm sa lam a matu kaja nan gaw i akyu rawng ai re i ngu ai hpe e, ashawng ahpang apai ahkra myit ai majaw byin ai mabyin ni mungkan hta e law law nga ga ai re ai. Lai wa sai, praw matsat ya shani, anhte a na bat langai ya shani hta America mungdan, anhte nga ai mare hta e jan gari ai, solar eclipse, ndai byin lai wa mabyin, anhte yawng hkra mu dat saga ai re ai. Dai hpe nkau mi, hpung sara ni nan rai nga, mungkan na shingra tara, mabyin masa lam hpe atsawm sha n hka ja sha rai na i, masha law law hpe e jahkrit shama ai, shakyin ai, grau na shawng lam hta e myit mak mat na zawn re mabyin masa, information jatsu ni hte rai na, gai ngan rai na i, Facebook nka hkan n nga, YouTube ntsa hkan n nga, manang ni law law hpe e woi kadau ai masha ni law law nga ai re ai. Maga mi de, Karai Kasang a na hpan hpajang tawn da, shingra ngu hpe shabyin ai, mungkan hta e shi a na jan shata shagan ni n nga, anhte a dai ni na mungkan, gara hku rai na Karai Kasang a na lata amu lam hta e bungli galaw let, ya dai ni na zawn anhte hpe tsawm htap ai, du hkra ladaw hpe e shi aten hte shi jaw nga Karai Kasang a na lata amu gaw, mau hpa she rai nga law, nu wa ni e. Dai rai majaw, Karai Kasang anhte a na nga ngwi pyaw lam a matu hkyen lajang ya ai hpe jawm chyeju shakawn ga law, ngu nna ga saw let ai na i, anhte a na sanggawm sa lam hta byin hkrum hkra chye Satan a maw mawn ai lam kaw na, anhte sadi maja let nna nga chye na matu shadum jahprang ai ni mung law law wa rai nga re ai. Grai myit n pyaw hpa mabyin, LA kaw dai jahpawt manap hkying 4 jan aten hta byin lai wa re ai. Shi a mying gaw Daniel Johnson ngu ai 11 mi rai nga. Shi gaw ndai mungkan na i maksam, na la maksam da la, mungkan na ndai lata maka gumhpan hpan ai bungli hpe shi grai hkan ai i, maga mi de shi Hkristan kaw na rai wa nga. Re gaw, ndai jan gari ai bungli byin wa na re nga yang, mungkan na jahtum na lam ni hpe ma shi gaw dai hpe tsun ai i, u, ndai gaw, mungkan hten na za wa na ahkying aten ni wa sai re ai majaw, anhte a na lam ni hpe myit ra sai. Nang gara maga tsap ai kun jaw n chye, rai timung, ya Karai Kasang madun taw nga sai ndai hta e, nang e anhte myit shajin da ra ai. Dai post hpe e shi dai rai n byin shi shawng kaw e shi mara ai. Dai jahpawt manap jau hkying 3 ram aten hta e shi a na boyfriend hte shi lami gali ga law byin nna, shi boyfriend hpe e atsawm sha nhki de galun sat kau da ai shi nga nta gaw. Nhprawng gai lu rai nga, shi a na Instagram ni hkan ni follower sen jan nga i. Sat kau da ai. Shi ma asak 9 ning re hpe woi la, ma shata 8 sha re hpe mung, shi a na Porsche e manu maka hpu ai mawdaw kaw hta bang la nna, dai ma dai yan hpe e 405 ngu ai e, anhte LA du ga ni gaw chye, freeway kaba kaw na lam ntsa kaw, lam ka-ang kaw hpat wat kaw, htu kanawng jahkrat. Kasha kaba jan gaw n hkrat hkraw ai na he, shoi chyum nga ahkying aten hta e, tsam mari rai na shi mung mawdaw slow down lai galaw di na, htu kanawng hkrat ai aten hta e, shata 8 rai ma gaw, dai gaw di hkrat na, makau gaw lai wa mawdaw e rin apyet kau da ai. Shata 9 sha rai, asak 9 ning rai ma chyawm e gaw, hkri hkrat jaw mat di na, lu lawt mat ai mabyin masa. Shi nan nan hpa baw galaw kaw ta nga yang, manu maka high speed 100 miles per hour de hpun langai mi shang a dem di na, dai gaw shi asak dai gaw sumawk wa mabyin masa lam ni nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni mungkan hta byin nga mabyin masa lam ni gaw, anhte a na makau grup yin hta i, anhte hpe, oh, Karai Kasang hte grau nna ni htep ai hku nna, gara hku rai nna shagrit shanem let anhte nga pra ra na, ngu ai lam hpe i, n shawp ai mungkan, byin hkrum hkra nga masa hta i, anhte na sanggawm sa lam hpe i, sadi maja let anhte nga ra na hpe hta grau nna i, dinglai hku na myit wa. Kamsham ai ni a na matu gaw, ya dai ni mi rai rai, hpawt ni mi rai rai, du na 10 ning mi rai rai, 50 ning kaw mi rai rai, shing rai du na 10 ning hkying lam kaw mi mungkan hten ai rai tim, hkai hkrit kajawng hpa, hpa baw tsang ra ta? Anhte a sanggawm sa lam hpe Karai Kasang n dat da shadawn jit na gu ai ten hta e, nang e anhte hpe e, Karai Kasang gaw mahkyu la na matu jin nga chyalu re. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe, Yesu hpe kam jang ram sai, ngu nna jaw tawn da nngai re ai. Hpa majaw ndai hpe jaw a ta? Mi tsun lai wa sai hte maren, dai ni anhte mungkan masha ni hkan mau nang ai, hkan pyau nang ai, hkan hkrit nang ai, hkan kadau nang ai mabyin masa lam hta e, n jaw n ang ai byin lai wa sai lam ni grai law nga ai re majaw, loi hkring rai jang i, dai daw hpe ma anhte sadi maja let nna, nkau kaw na prat hkrun lam hta e, Madu Yesu a mungga hta grau nna, dai lam hpe hkaw tsun hkai dan ai ni hpe madaw nau myit kap nna, dai ni ngu ai hku na byin lai wa hkrit hpa mabyin masa lam ni mungkan hta grai lai nga lai wa sai re majaw, hkaw tsun hkai dan ai ni hta grau nna, dai hkaw tsun hkai dan ai ni lang ai mungga hpe madaw anhte atsin ayang jawm dinglik ret nna, anhte a na prat hkrun lam hpe gawgap na matu grai na ahkyak ai re ai. Solar eclipse, Jinghpaw gaw jan gari ai nga na tsun ai i, ndai mabyin masa gaw, mungkan hta e shata 18 daram hta e kalang kalang byin taw nga mabyin re ai. Rai timung, sharang mi kaw sha, ya ga shaw anhte Indianapolis kaw anhte mu lu na matu nga yang gaw, anhte gaw dai gaw shaning 100 kaba na ai mabyin masa re ai. Indianapolis mare kaw na total eclipse nga i, grai na asan sin chyip rai mat na matu gaw, lai wa sai 1205 ning hta kalang byin lai wa. Ngu mi gaw shaning 800 jan shaning hta kalang byin ai i. Sharang mi kaw na ha dai total eclipse hpe mu mada lu na matu, dai mabyin masa nga ai lam hpe e anhte mu mada lu ai hku re ngu. Re yang gaw, lai wa sai 2017 ning hta Kentucky mung daw Hopkinsville ngu gaw anu wa ni ban naw sa yu hkra ai, dai gaw total eclipse rai nga i. Ai jang gaw, lai wa sai 7 ning hta e kalang anhte a lan jawng hku na kalang lai ngut chyalu she re. Re gaw, America mungdan hta kalang mi bai wa byin na gaw, 2045 ning daram htaw Alaska mung daw kaw na total eclipse kalang bai mu na re. De hpang gaw anhte mare, anhte kahtawng kaw bai byin na ngu n re. Laga kahtawng hkan e kalang bai mai byin ai mabyin masa re majaw, woi, jan gari e ndai gaw, jahtum nhtoi du na sai n re law, hpa law, nya law ngu nna tsun taw ngu hta e, anhte nlang hte dai sai hpe gara hku dang chye lu na re ta? Dai Madu Yesu tsun taw nga, shi gaw dai pa naw n chye re. Dai majaw, dai ni na mungga hpe mahta ai ahkying aten hta e, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 24 kaw na anhte madat yu ga. Shaloi tsanlun bum ntsa e dung nga yang, shi a sape ni hkrai shi kaw sit sa nna, dai hte gaw galoi e byin na rai ta? Nang bai du na hte mungkan ga a htum wa na kumla gaw hpa kumla rai na ra ta? Anhte hpe tsun dan mi, ngu na, Madu Yesu hpe i very privately, shi a sape ni hkrai hte na nga taw ten hta Madu Yesu hpe san ai. Shaloi Yesu gaw, kadai mung nanhte hpe n hkalem myit ga, grai kaba ga rai lu yaw, kadai mung nanhte hpe n hkalem myit ga, sadi nga mu. Kaning rai nme law, masha law law wa nye a mying hte paw pru nna, ngai gaw Hkristu rai nga nngai, nga nna law law hpe lam shadam na mu ai. Hpyen gasat ai hte majan law wa na shiga nanhte na lu na maru ai. Rai timung, nanhte myit n ru myit ga, sadi dung nga mu. Htaw gaw sadi nga mu, nang gaw hpang kalang bai, sadi dung nga mu. Kaning rai nme law, dai re ai ni gaw byin lu na ra ai rai timung, dai jahtum ai gaw garai n rai nga ai. Bai, amyu mi hte amyu mi, mung mi hte mung mi shada da gumlau hkat na mara ai. Hku hku ai hte nang nawn shara kaga ga hta e byin wa na ra ai. Dai yawng chyawm gaw kyindut ngu ai a npawt nhpang rai nga ai. Dai ban e shanhte gaw ru tsang ai de nanhte hpe ap ya nna sat kau na marin dai. Nye a amying a majaw baw shagu nanhte hpe n dawng n wam na myit dai. Dai shaloi e masha law law myit kataw wa nna shada da ap kau na hte shada da n dawng n wam na mara ai. Masu ai myihtoi law law mung paw pru nna law law hpe lam shadam na mu ai. Tara tawt lai ai amu law wa nna majaw, masha law law a tsawra myit ni kawp mat wa na mara ai. Rai timung, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Madu Yesu gaw mungga hta asan sha tsun tawn da i, galoi gara hku byin na ngu hpe e, ya na tsun hpra taw nga i, 2020 ning hta she byin na zawn zawn, 2000 ning hta she byin na zawn zawn, dai bai lai mat wa sai nga, bai htawt mat sai da, 2018 kaw bai rai na re da. Dai kaw na bai htawt, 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 htawt maw wa gaw, ya dai ni na mungkan kaw i. Dai ni nang e anhte tsun mayu hta e, kamsham ai ni na singawm sa lam hpe e, dai lam hta e, dai ni hpe e, maja let anhte nga ra jaw gaw re ai, rai timung, dai hpe hkrit nna anhte pra n ra. Kamsham ai ni a na singawm sa lam hta gaw, shi a na Karai Kasang a mungga hpe anhte hkan nang hkan sa let, shi n ra ai lam hpe shinggan dan ai, shi ra ai lam hta anhte pra nga dingsa, anhte hkai hpaw wa hkrit kajawng ra nga ta, ngu hpe e, anhte myit yu ra na re ai. Dai rai majaw, nambat langai hta anhte myit yu ra na lam hta e, Dai ni mungkan hta byin nga ya mana kaw na i Iran hte Israel hpe rawt gap hkat bang wa sai. Manu maka drone ni, rocket ni, tsa lam hku na gap bang hkat taw nga ten hta, it is a sign of doomsday i, jahtum na ahkying aten ni du magang sai kun? Jahkrit shama lam ni law law nga na re, nu wa ni dai hpe anhte maja jaw gaw maja ra rai timung, dai hta hkrit kajawng na anhte prat hkrun lam hpe n hting n htang n rai na matu, dai ni mungga hku na nu wa ni hpe n-gun atsam jaw mayu re. Dai re majaw, Hkristu hpe kam jang ram sai ngu na sangawm sa lam hta e anhte hkan nang lu na, nambat langai gaw, chyum mungga hpe tinang myit nawn ai hku n hti n htang lachyum woi hpyan nna shadam taw ai ni a hpang de anhte n hkan ga. Dai hpe achyi chye sadi jaw mayu i. Hpa majaw mungkan hta e byin lai wa mabyin masa lam hta hkrit hpa tsang hpa re. Anhte Indiana kaw e sha shangai ai, Creek ngu ai mare kaw shangai wa, Jim Jones ngu ai mabyin, ya nkau mi hti ga ni gaw na ga na re ai. Jim Jones gaw People Temples ngu hpe anhte Indianapolis mare kaw e gaw gap wa. Manu maka Karai Kasang a mai kaja mungga ni hpe shi hkaw tsun hkai dan nna, masha follower ni grai law wa ahkying aten hta e, dai jahtum nhtoi na lam ni hte masha hpe shamau wa i. Ui, mungkan gaw htum wa na ahkying aten ni sai re majaw, nanhte a ja gumhpraw sutgan ni ngu gaw, ndai gaw evil re ai. Dai gaw hpa akyu n rawng sai, dai re majaw, hpung a matu nanhte ni madu maka shakut ra nga de, jawm alu bang taw na shi rawt wa htaw, kau na masha law law hpe mai shamau ai California de hpe htawt. Dai kaw na manu maka hkaw tsun hkai dan follower ni sumpum ya lu wa ahkying aten hta, 1970 jan ahkying aten hta e, htaw, Africa mungdan de shi woi ma wa i, dai kaw e, Port Kituma ngu ai shara kaw e, dai kaw e shi manu maka shara jahkrat rai nna, masha sumpum mi hpe woi ning di ai. America kaw na nga ai masha ni a na ja gumhpraw sutgan yawng dut shama kau da sai wa, nang gaw. Dai kaw e Madu Yesu bai wa hte hkrum tsup na shara hpe shi wa, atsawm sha wa galaw nna, dai kaw e manu maka mare de ning di re lam hpe galaw ma wa ahkying aten hta e, ndai lam kaw loi gaw shut taw sai. Dai kaw e abuse galaw lam ni grai law wa i, dai kahtawng kaw e. America de na ni shada shiga ni na wa aten hta, Congressman langai mi nan sa di na dai kaw wa sa, she wa sagawn ra. Congressman Leo Ryan ngu wa sa sagawn. Sagawn ai ahkying aten hta, ndai gaw masa n jaw wa sai ngu hku na, jahtum na ahkying aten du magang ra ai nga di na, masha law law hpe cyanide ngu i asik, dai hpe kayau la nna dai woi jaw lu di na, dai shani jang masha 900 jan ting, marai 909 hpe woi sat si ai mabyin langai mi, America mungdan kaw na npawt nhpang di na byin lai wa mabyin i. Kalang lang gaw anhte gaw hpraw ai ni hkaw jang gaw anhte baw re ni hkaw hta grau madat ai le. Dai gaw hkan kadau nang ai masha marai 909. Jim Jones gade ram hkra galaw da nga yang, dai shi hpe e shinggan de n le na matu, dai sa sagawn ai Congressman hpe e, dai sanghpaw daru langai mi gaw shi masha dat nna sa gap. Dai si rum ai masha ni gaw marai ma ni gade lawm a tang a, tung bung dabung gaw ma ni rai nga re ai. Mabyin masa lam ni dai ni mungkan hta e amyu myu re namik kumla du sai law nga di na, woi kadau di na, amyu myu re lam hta hkan nang. Dai shi dai gaw grai naw tsan shi law sara ya, dai ni na prat kaw gaw, dai zawn re masha ni hkai n nga mat sai kun? Hkum shadu lu. Mungkan hta e follower law wa sai ngang sara alak mi rai san rai na rai n kai galaw wa sara ni grai nga lu. Anhte sara ni nan nan mung tinang gaw follower grai law wa jang i, tinang ga wa grai rai dum wa la, zau gawng byin wa i. Tinang tsun matsun hpe mungga hte n hkingrau mat ai sha rai nna, yawng hkan madat wa nna, rai kaja shadu di na masha law law nna wenyi lam hpe lam shadam nna, dinghta mungkan ga ntsa ninghtoi tai na matu anhte hpe Hkristu gaw shi a na tsawra ai wing de anhte hpe lakawn la sai hpe malap kaw nna i, n hpru n mai ai prat labau ni hpe ngam da ni grai nga re ai. Mi tsun lai wa gaw, 1978 ning Jim Jones na, Jamestown nga i, Jonestown ngu ai, ndai lam hpe anhte internet kaw e yu dat ai ten hta, galoi ma anhte dai hpe mu taw na. Grai tsan ai shadu ai, maning sha kalang byin mat ai mabyin langai nga. Dai gaw Kenya mungdan kaw byin ai mabyin masa re ai. Dai sara wa na mying gaw Paul Mackenzie da. Shi gaw yu mi ya taxi driver kaw na hprang ai rai nga, tim shi gaw ye ga nam suk kai kaja la. Yang gaw taxi driver kaw na she dai chyum mungga ni loi li hka ja la nna, rawt awut hpang maw wa gaw, shi gaw ndai Catholic nawku jawng langai mi ya na hkawt yat langai mi kaw, i, dai gaw shanhte a hkawhkang jaw di na gaw n rai nga. Dai kaw na ma ni ginsup ai pa langai mi kaw e, shi dai kaw na masha gan mahkawng la nna, apyaw ahkaw manu maka kaja. Karai Kasang a mungdan lam hpe seng la shi grai na hkaw tsun, nnan daw la re nzawn. Ai yang gaw, dai gaw nhpraw ma loi lu ai hpaw mi langai mi me shi hpe rawt karum dat ai na he, nawku na sara ni jawm galaw rai di na, dai kaw na masha mahkawng, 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 mahkawng na hpang gaw, manu maka. Dai ni na social media hpe shi atsawm sha jai lang na, n-gu namsuk rawng ai ni na matu gaw, i, masha law law kam madat ai le. Ai jang gaw masha gaw, ana nying jin ni zawn re ni tam tsun, manu maka rai na prosperity gospel ngu gaw, Karai Kasang hpe hkap la ni gaw, anhte gaw gumhpraw ni mung gai lu wa baw re, yu le smart byin ai gaw, yu seng re n re i? Myit hta anhte hkawn lai wa mahkawn gaw mungga hte gai jaw re gaw, kamsham myit hte awng dang ngu gaw, mungkan hpe dang kau ai. Taw, kamsham ai ni yawng hkra sut lu nga mai gan chying ra ngu, gara chyum mungga kaw ka tawn da ma? Gara chyum mungga kaw ka tawn da ma? Chyum mungga hta anhte hpe ka tawn da, Hkristu hte grau nna bung pre ai asak hkrung sa lam hpe e, mu mada lu na matu hpe she anhte hpe e, chyum mungga gaw n-gun atsam jaw taw nga ngu hpe malap kau ai. Dai hpe malap kau ai. Dai majaw, follower gai law wa ahkying aten hta e, church wa gai kaba wa e. Dai gaw n dum shami dai gaw abuse keksa ni loi mi rawng wa, asoya shi hpe rim ai. Kenya mungdan asoya rim ai. Rai timung, chye hte maren follower ni gai law hpa nya rai jang she, dai gaw i arawng aya lu ni mung lawm nang sai la. Lawm nang jang shi hpe bail, ama hkan de bai shapraw la nna, bai lawt wa. Dai shaloi shi gara hku woi di ta nga nga, ndai ram ram re mungdan, ndai ram ram re myu kaw gaw, anhte n nga saga. Dai majaw, eka 700 hkawt re, Kenya mungdan na nam mali langai mi de shi hpung masha re 2019 ning hta woi maw. Dai kaw wa du ai ahkying aten hta shi dai kaw atsawm sha mare woi de, jaji jagang nga na dai kaw woi nawku daw jau rai hkai. Bai byin wa gaw, pandemic bai rawt kamu wa sai mungkan gaw. Dai shaloi, oi, ndai gaw jahtum nhtoi a na kumla rai sai. Chyum mungga hpe shi myit ai, shi nawn ai, shi sawn ai hku na shi galaw lat nna me rawt di dat ai gaw, kawsi hpang gara hkrum let e si wa ai ni gaw, a lu ai ngu ai lachyum hkyan la di na she, tinang hkum tinang shat shakyet di na dai gaw woi si bang wa gaw, shawng nnan na atuk gaw nu ma ni hpe shawng woi sat. Dai gaw pa naw yu maya hku na shi ndai e shat shakyet ai n re lu, jan prang gaw shat shakyet hkam jang gaw, grau na si lawan ai re ai majaw, Yesu hte lawan lu hkrum na matu re. Masha ngu gaw dai mi tsun ai, mungga hta grau nna hkaw tsun hkai dan ai wa hpe sa mu mat jang, shi tsun matsun yawng hpe hkap la. Ma ni sumpum mi si mat ai. Dai gaw anum ni hkan si ai. Dai gaw dang kadai hkan si na? La da. Shi gaw galoi si na i nga yang, shi hpe gaw Karai Kasang gaw ndai jahtum nhtoi na lam hpe hkaw na matu jahku ning naw ahkang jaw tawn da re ai majaw, shi kawdai gaw n mai sat si si ai re ai da. Shi asak 50 sha naw re, ya dai ni htawng gaw re. 2023 ning, July shata du hkra na jahpan hku na yu dat yang, masha 403 si sai. Mat taw jahpan gaw ya dai ni du hkra gara nam li gara kaw sa si taw de n chye gaw, masha 600 hkawt, dai hku byin taw nga ai, mabyin masa lam ni. Maning sha byin wa, n kam taw gaw, nu wa ni i, New York Times Magazine hkan ni ya dai ni du hkra naw articles ni naw nga ai, dai kaw na journalist ni, dai hte sa nna, tsun mayu gaw hpa baw i nga, dai ni na gaw mungga hpe n re sha, mungga hpe n hting n htang galaw di, shamau ai i, masha hpe shamau dat ai aten hta e, masha gaw manu, Chyum laika hta e, kamsham ai myit hte kyu hpyi ai ahkying aten hta e, machyi makaw mai lu ai, lawm ai. Rai timung, tsi rung she n ra wa na daram rai hkra re mabyin masa lam hpe i, masha hpe shamau ngang gaw, dai gaw dai mi, lama mi something wrong i. Dai ni nang e anhte ja gumhpraw tam ai kade daram shwe chyum yak ai gaw, nang e anhte salu shat shapraw ra i. Anhte gumhpraw sumpu tit wa sai nga yang, dai hpe amen naw hkan galaw taw masha naw nga lu, mungkan gaw. Yesu Hkristu hta grau nna mungkan hpe ningdang na matu tsun taw nga wa kaw na hte manu maka anhte mung n chye lawm na tsang ngan na hpe Facebook kaw hpe hkan she nang ai hpung masha hkra hpe lawm wa. Tsawra ai nu wa ni, myit sha hti lai wa mungga hta e, ngai gaw nye a amying ning, shi gaw tsun taw nga, nye a amying ningsang hta amyu myu rai na da, masha law law nye a amying hte paw pru wa na re. Kamsham ai ni hpe Karai Kasang, Karai Kasha rai da ngu hta grau nna, Karai Kasang hpaya li mya hpyit ja i nga mung tsun wa sai lu. Dai hpe mung amen nga lu. Yubak n hkrit ai lu, ngai gaw hkrit ai lu, nu wa ni. Nye gaw shinggyim masha hpan da hkrum ai wa re ai majaw, agung alau lam ni hta e ngai n dum shami shang kapru ai ahkying aten ni nga lai wa de, aw, Yesu, ngai hpe hkye la wa a majaw, ngai gaw hkye la hkam ai. Yesu jasan ya majaw she, nye yubak kaw na ngai san lu ai re ngu hpe myit la yang, Yesu Hkristu hte grau na ni htep ai prat hkrun lam hpe e, gaw gap na matu, grai na ahkyak ai ngu ai hpe e, nambat langai, masha shamau jang, anhte n mau ga, naw myit sawn sumru yu ga, masha shakyin ai gaw, anhte n kadau ga, naw sawn sumru yu ga. Manang ni hkan shapyaw wa ahkying aten hta e, ya dai ni nawku jawng sa sai nga jang, lagawn lamawn e hku na n re sha, zyet ra nga di na, nawku jawng gaw mare, night club gaw mare mung n chye, byin maw wa mabyin masa lam ni i. Mungga gaw htaw nambat lahkawng hkrai rai mat ai. Music, Nambat langai shara de du di na, i manu maka rai na, music ngu hta pa naw zet ai music rai ra da law, manu maka gadau ra da law. Anhte gadau taw ni gai nga ai. Manang ni jahkrit ai hta i, anhte lu malu sutgan, Wunpawng kaw nan nan ma byin lai wa sai i. Kadaw, anhte ndai Nhkai bum lagaw de Yesu Hkristu bai du wa sa na re majaw, sutgan ni yawng dut di mung, Wunpawng ni mung htawt lai wa ahkying aten ni nga lai. Tsun mayu da, anhte na singawm sa lam hta i, mungga hpe hkaw ai wa hta grau nna, hkaw nga ai mungga hpe madaw, ming hku na anhte sawn la na matu gaw, nambat langai grai ahkyak ai ngu hpe tsun mayu ai. Nambat lahkawng hta ding ngu tsun dat ai majaw, ndai mungkan gaw htani htana grin nga na i? N rai nga ai, tsawra ai nu wa ni. Mungkan na na shi a na aten ladaw langai mi du na ahkying aten hpe Yesu tsun da chyalu re ai. Rai timung, dai nhtoi ladaw a na matu shi mung n chye ai, Kawa a na prat mahkyen hta e byin na re ai majaw, nang ngai anhte hpe kaning rai na la na? Dai majaw, jahtum na aten ngu ai kadai mung n chye lu ai majaw, dai hpe anhte dum nga let, anhte singawm sa lam hpe gara hku gaw gap na re ta? Mahte a laika daw kaba 24:36 hta e, rai timung, dai shani hte ahkying chyawm gaw, kadai mung n chye lu ai, lamu kasa ni hte kasha pyi dai hpe n chye lu ai, Wa hkrai sha dai hpe chye lu ai. Dai re ai majaw, dai hpe gara hku lat na re ta? Daw kaba 25 de wa du ai ten hta, daw kaba 24, 25 Mahte kabu gara shiga laga hpe hti dat ai ten hta e, sumsing lamu a na lam hpe hkaw tsun hkai dan let, dai ni na anhte nga pra nga mungkan gaw n grin na re. Dai hpe e, jahtum na ahkying aten ladaw langai mi hku na Karai Kasang gaw jahten shaza kau nna, anhte kamsham ai ni hte hpe chyawm gaw shi hkyen lajang ai sumsing a matu, ready byin nga na matu shi hkyen lajang taw nga sai re lam hpe e hkaw ngut ai hpang, dai hpe gara hku alat na re ngu hpe daw kaba 25 kaw du ten hta kaning nga sa tsun a ta nga yang, la nnan hpe hkabawp hkalum la ai 70 a na mabyin masa lam hpe anhte lami hti yu ga. Daw kaba 25 kaji 1 kaw na hti wa yang, dai shaloi e sumsing lamu a mungdan gaw tinang a pyeng dinglang nna, la nnan hpe hkabawp la na matu pru sa ai 70 hte bung na ra ai. Shanhte hta na manga gaw myit n su ma ai, manga mahtang gaw myit su nga ma ai. Kaning rai nme law, myit n su ai ni shanhte a pyeng dinglang ma yang timung, shanhte pyeng dinglang ma yang, tinang a matu sau nlang ma ai. Myit su ai ni mahtang tinang a pyeng ding hte rau tau ni hta e sau mung lang da ma ai. Karai Kasang a mungdan ngu gaw la ningnan hpe hkabawp hkalum na rai nga ai mahkawn marai 10 hte bung ai. Marai manga hte gaw myit n su ai ngu gaw, prat hkrun lam hpe e tang pyaw shalai na i hpa ma, papaw ni, papaw tsa, hpa ma n hkyen lajang ai hte ha, pra taw nga ai masha ni hte bung ai. Nga mai manga chyawm e gaw, dai nhtoi ngu ai hpe myit mada let, dai nhtoi du wa jang, shani rai na i, shana rai na i mung n dang chye lu re majaw, shana mahkoi rai wa ahkying aten hta e, dai la ningnan hpe awn shatu na hkabawp hkalum la na rai nga ai, num mahkawn manga hte bung nga ai, mabyin masa lam hpe dai gaw anhte mu mada lu ga ai re ai. Dai hta e, jahtum daw de hti wa yang, daw kaji 11, zatlan hku na gaw Yesu du wa ai, dai ahkying aten hta, myit n su ai, n hkyen lajang tawn da ai num manga gaw, dai hpang mahkawn kaga ni mung du nna, "Madu e, Madu e, anhte hpe hpaw la mi," ngu nna hpyi mu ai. Shi mahtang htan nna, "Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ngai nanhte hpe n chye made ai," ngu wu ai. Dai rai nna, dai shani rai timung, dai ahkying rai timung, nanhte n chye myit dai majaw, Yesu tsun ai gaw, a maja nga mu, da. Chyum mungga hta asan sha re i? Awn shatu na matu, awn sau hpe n jahting tawn da ai, angawk ai wa ngu ga, i Chyum laika ga hku na tsun ga, myit n su ai. Mahkawn manga zawn zawn ai na, n pyaw nga na matu tsun nga. Kalang la anhte bungli dabang ni hta mung byin chye i? E, bungli madu n mu jang gaw, n mu hku na, e, shi galoi hpe sa wa na kun pa n chye hkai wa mi, hpabaw wa shakut ra maw, hpa wa mi n re ai ga, ngu nna mi anhte tang pyaw shalai na nga taw. Dai aten hta e bungli madu hprawt lama re yang, i, ya hte ngai Facebook kaw ngai mu dat ai le. Langai mi wa i, bungli sa lam gaw, hkaban kashin ai kun, restaurant na, ndai kitchen kaw kun rai mawt nga ai. Langai mi wa gai rai na tan shin ye galaw taw nga gaw, langai mi wa gaw phone yu taw nga i. Phone yu taw re aten hta, loi hkring gaw lauban wa gale wa mu jang he, dai phone yu taw wa jaji jagang, o, hkaban kashin taw, chyan tai taw wa hpe kun she ngaw phone nga di na sa ap taw. E, lauban wa sa wa ahkying aten hta gaw, wora wa phone yu taw nga zawn she san taw sai gaw, i dai phone ret di na he, o, hkaban kashin ai sing gaw sun ai na bang gaw ya, mabyin masa. Ngai hpa baw hpe dum a tang, kalang lang anhte na Hkristan ni a na singawm sa lam, dai Madu bai du sa na ngu hpe anhte masha shagu chye. Rai timung, galoi ten ngu hpe anhte kadai mung n chye tawn da wa gai gut ai lu. Galoi du na re ngu aten ahkying ati aja lama chye da mayu le. Tsawra ai nu wa ni, masha nkau mi jale ni le, jale ni ngu ga, ye, rai n kai re hku na le ai ni. Dai du wa na n tawn kaw sha nta jan gun tai kaw, kai bungli grai kyin ai zawn rai, kyin masu su taw masha ni grai. Rai timung, nkau mi myit su ai ni na prat hkrun lam hta i, galoi du na mung n chye ai, dai hta kau nna, aw, nye bungli madu wa, shi jaw nna she ngai bungli lu galaw she re hka wa. Myit sawn ai lam hta i manu shadan ai re ai majaw, tinang hpe madu nga ai mi rai rai, n nga ai mi rai rai, tinang galaw ging, galaw ang ai lam hpe atsawm sha galaw. Yesu anhte hpe ra ndai rai nga i, ga shadawn hta ndai hpe tsun dan da. Wora ni gaw paw paw ni paw paw sa nga, e, Yesu du wa na shaloi he, hpa n ra, koi hkai wa ni n ra. Dai sau seng kaw na sau sagan mari la na rai nga. Rai tim, pyatana gaw sau seng pat ma na re ngu hpe shanhte n dum kau nga lu ai. Anhte hpe naw garan jaw mi. Nambat lahkawng ga shadawn, daw kaba 25 kaw sha re, kaji 14 kaw na hti maw wa ten hta e. Dai rai nna, shi a gumhpraw joi hpe e, la nna joi shi lu ai wa hpe jaw kau ya ai ngu mabyin masa langai. Bungli madu wa hkrun lam hkawm na hkyen di na, shi a shangun ma marai masum hpe anhte yawng chye zat lan re ai majaw, i galu galang n tsun sa, langai hpe joi manga jaw ai, langai hpe joi lahkawng jaw ai, langai hpe joi mi jaw tawn ta. Joi manga jaw tawn ta, nye bungli madu wa ngai hpe gai, nye madu ngai hpe gai kam di nna, ngai hpe ning nga ne arang de tawn ta, ngai ndai hta ngai shakut na re. Shakut shaja ai gaw, joi manga lu ai hta htam htau i, joi manga hpe shi amyat lu la lam hpe anhte mu mada. Joi lahkawng garan da hkrum ai wa mung joi lahkawng, aw, nye atsam marai hta hkan na nye madu, ngai hpe kam let ap tawn da, nye a atsam marai hta ngai grau na akyu amyat hte rai na, nye a madu hpe ngai jahpan hpe tang la na matu ngai shakut na re. Htam htau joi lahkawng shi amyat lu ai. Joi mi lu ai wa na myit gasat gaw, ndai daram ram ndai wa gaw lu le kaba she re ai. Shi n galaw ai bungli kaw na, ngai kaw na me akyu amyat mahkyu la mayu di, ngai hpe joi mi ap da masu gaw, nga ba ya malai, nga le jale hpe le, ga gaw htu lup da ai. Madu wa na jahpan tang ai shaloi, joi shi lu da magang i, joi manga kam da hkrum ai wa, joi shi jahpan tang a ra rai sa, kaja hte kangka ai nye a mayam e. Shi hpe hkap shagrau shakawn nga lu ai. Joi lahkawng lu jaw tawn da wa, joi mali, jahpan bai wa tang ai ten hta shi kabu nna, shi hpe e shakawn shagrau ai nsen hte na shapraw ai. Joi mi lu ai wa hpe chyawm ai gaw, bai tsun dat ai hta, lu ai wa, dai rai nna, shi a gumhpraw joi mi hpe la kau nna, joi shi lu ai hpe jaw nna, lu ai wa kadai hpe mung naw jaw nna, shi law htam wa na ra ai. N lu ai wa kaw nna chyawm gaw, shi lu malu hte hpe pyi shaw kau ya nna, dai nkau mi a, dai n hkaw ai mayam hpe gaw shinggan na nsin sin ai de shaden kau mu. Dai shara e hkrap ngu hkrap ngoi ai hte wa wu tik ai rai na ra ai, ngu nna jeyang nu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte a na prat hkrun lam hpe anhte gaw gap nga ga ahkying dat a, mungkan gaw amyu myu re mabyin masa. Satan gaw anhte ya hte na mungga kaw tsun sai i, shapyaw hte rai na anhte hpe mungga lam hta na shai maw na matu shi galaw na re ai. Shayak ai hte rai na anhte na singawm sa lam hte, mungga lam hta hkan nang nga kaw na kanyung mat na matu shi anhte hpe galaw na gaw shi a na lit rai. Tim anhte nlang hte gaw mungkan ga na mabyin masa kaning re mabyin kaw rai timung, Yesu hte e ni hte bai singawm sa lam, O, Karai Kasang ngai hpe n de n law kaba la chyeju jaw tawn da re wa, le wa mungkan hta hpa byin na re ngu hpe e, maja let jaw nga ra rai timung, tinang galaw ging galaw ang ai magam bungli hpe e, da ting, da kring da lang rai na, galaw na na matu grai na ahkyak ai hpe e, nu wa ni hpe e, tang madun yu ku re ai. Nambat masum hta e, nang mung ngai mung n chye ai ladaw langai mi a na matu, gara hku hkyen na ladat hpe i chyum mungga hta gara kaw mu lu ga ta nga. Roma hpung masha ni hpe shagun ai laika daw kaba 13 kaji 11 hta kasa Pawlu gaw ning nga nga ai. Ndai aten hpe nanhte chye nga myit dai majaw, nanhte yup hprang wa na ahkying ya e pyi du ra ai. Kaning rai nme law, shawng nnan kamsham saga ai hta dai hkye hkrang la ai gaw, ya e nan anhte hpe grau nna ni wa sai, anhte hta ni wa sai. Shana ahkying lai magang wa nna, shani ninghtoi du magang ra ai. Dai re ai majaw, nsin hte seng ai bungli hpe anhte raw sharun kau nna, nhtoi a hkyen hkying hpe dagraw nga ga. Tang pyaw shalai ai hte chyaru nang ai, shawa num katswi ai hte ngang kayut ai, ga law ga la ai hte manawm masham ai ni hpe anhte n hkan tam ai sha, shani chyingdung na shingdi ai zawn, Myen Chyum laika gaw, နေ့အချိန်၌ တင့်တယ်သကဲ့သို့ nga i. Nanhte ahkawm nga mu. Dai hta kaga Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw nga mu. Hkum shan a myit marin ai hku shadik na matu hkum maw hkum hkyen nga mi. Hkum maw hkum hkyen nga mi. Dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na singawm sa lam hta i kalang lang byin chye mabyin masa gaw, mungga ni hpe mung anhte madat ai, mungkan hte seng ai lam hpe mung anhte naw hkan kayau taw nga i. Hpunau Myen ni la tsun saw, အုတ်ရောရော ကျောက်ရောရော rai nga i. Facebook ntsa mung ya hteng hteng gaw mungga lam ni akying mara gade nna gaw hkansa sit hkanja sit lama mi a matu manang hpe akying lahkat jaw a kun i amyu myu re bai hta mara dat ai. Ya nang gaw e kasa Pawlu tsun taw nga gaw, tsawra ai nu wa ni, dai shani ahkying aten ngu ai hpe anhte chye saga ai da. Dai re ai majaw, anhte na sanggawm sa lam hta nsin hte seng ai bungli hpe chyawm ai gaw raw shagrun kau nna, nhtoi a hpyen hkring hpe dagraw nga mu, shai hkat re lu yaw. Nsin hte seng ai anhte a na bu hpun sumraw lam ni hpe gaw raw shagrum kau nna ta. Nhtoi hte seng ai bu hpun palawng hpun mu nga n tsun ai. Hpa baw tsun a ta? Nhtoi hte seng ai hpyen hkying hpe dagraw nga mu ngu gaw, you must fight, we must fight for the Lord. Hpa majaw, Satan a na bungli gaw anhte hpe dai kamsham ai hpunda kaw na hkrat mat na, dai kamsham ai hpunda kaw na hkrat mat jang, sumsing a sali wunli lani mi hkam la lu na ngu ai pandung kaw na anhte hkrat sai re. Dai majaw, we must fight with what? The armor of Christ nga i, Karai Kasang a na kasha Madu Yesu a hpe anhte bu hpun dagraw. Myen Chyum laika gaw ngai gai ra gaw, ခရစ်တော်ကို ယူတင်ဝတ်ဆင် ne lu yaw, ဝတ်ဆောင်ရမည်, ဝတ်ဆောင်. Hpun mung hpun da ai, အမှုတော်မြတ်ကို ငါတို့ ဆောင်ရွက်ရမယ်. Dai hpyen hkying hpe anhte hpun dagraw tawn da nna, anhte galaw ra lam re ai. E mana an la gala ka ngai mi yu ga. E nyam nyam dawa le, e nanhte ma yu mu yaw, 12 fail nga re. Kai hkrak ai. Nwi wa i gu ri ri wa, a o gala mung na, a mare chyinyawk langai mi kaw byin ai ma byin yaw, o. Shi gaw IPS ngu police officer langai mi tai tai mi u i, shi gaw manu maka arawng aya kaba. Masha sen hku na shawk ai kaw na she, marai 25 marai, law dik marai 50 la re. Dai status hpe lu na matu, shi 12 lang hkrat sum ai. Dai hta jan na ma n mai hkrat masai, yu ging ai yaw tsaka dai. Rai timung, ngai dai kaw na ga si langai mi grai ra gaw, na a arawng aya ngu ai gaw da, na a arawng aya a marang e, nang hpe masha ni hkungga hku na hkum shatai da. Na a majaw, na a arawng aya gaw hkungga hpa tai wa u ga, da. Kalang bai tsun na lu yaw. Na a arawng aya gaw da, nang hpe hkungga lara ai lam hpe shabyin ai n tai u ga. Na a majaw, na a arawng aya gaw hkungga lara hpa tai wa u ga. Ngai ga hku sharin la da nga yang, e, anhte Hkristan ni rai ga a re majaw, hpaya ta tami re le su pyi gawng paw ga majaw, anhte hpe masha ni hkungga shagrau na hpe anhte galaw baw n re. Anhte a majaw Hkristan ngu ai gawng paw hpe masha ni yu la nna, hti mai ai, kasi la mai, hkungga lara wa gawng paw galaw ra baw she rai nga i, ngai sharin la i. Dai ni anhte hpung up sara galaw nga ni mahte htup hkyaw dalam sha re. Hpung up sara ngu anhte shakawng na matu n rai. Anhte gamawk hta hkawm na matu n rai, sara maw sang jaw gai hta ja, ngai mungga de n htan sha jang hkai hta law, nga mai teng ngai gai shapyaw wa rai le taw. Anhte a majaw hpung up ngu ai sari gaw grau na hkrak wa ra i, grau na masha ni hkungga lara hpa byin nga, ngai sharin da lu, nu wa ni. Ya nang gaw e anhte myit yu ra na lam na, kasa Pawlu dai hpe tsun nga i. Lai sai ten hta Satan a salung sala tai lai wa mabyin sa, dai hpe raw shagrawm kau da u. Hkristu ngu ai anhte a na lam magup kaw na padang dip la lu sai, mayep daw kahti galai hpe ngai majaw da sang lata re. Si du hpe awng padang dip nna, si du a na, shi a na balen, anhte hta n kap lu mat sai. Htani htana hkrung na matu chyeju jaw ya. Dai majaw anhte gaw dai chyeju hpe jaw ai Yesu hpe bu hpun dagraw la nna, shi a hpyen hkying nlang ngu ai mungga hte rai nna, dai ni nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta i, kaning rai mungkan na mabyin masa lam kaw mi rai rai, anhte gasat gala let nna, shi a na matu anhte padang dip lu ai ni, shi a na arawng sadang hpe shapraw shadan lu ai ni, byin tai na matu anhte shakut shaja ra na re ai. Loi hkring rai jang, anhte mahkawn langai hkawn na re ai. Yesu hpe kam jang ram sa. Dai mahkawn hpe anhte hkawn wa ten hta, stanza masum sha lawm ai. Kaning rai mabyin masa lam kaw e, Yesu hpe kam jang ram sai ngu ai hpe e, anhte jawm nna me i, akyu hpyi ai, chyeju shakawn ai myit masin de jawm hkawn nna, mungkan de pru sa wa ten hta rai timung, mungkan ga na kaning ngan rai mabyin masa lam hta mi rai timung, Yesu grau htum ai ngu ai hpe shapraw shadan lu na matu, mungga hta anhte a sanggawm sa lam hpe shen dinglik yu nna, mungga hte anhte prat hkrun lam hpe gaw gap ai hte rai nna, mungga hta e Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu kashu kasha ni, anhte a marang e dai Hkristu hpe masha law law gaw mu mada wa baw i, hkungga lara mai baw, sasana magam bungli hta e anhte shang lawm ga, ngu na ga saw let hpungdim yu law, yawng ngwi pyaw nga u ga.